Asong KLTA ahin pen ingdeng throk ningkan isi ameipi aphan kachesik chedang. Karbi Catholic Sarman KKSA ahin pen Diphu Cathedral Parish along Nipli apharman 12, 15 aphrangsi achomaipi kapaman pon. Mugafram ingki kapangreng adim along saiphu anghoi pabat pon nangji. Phangcherop Government School along asontin ta kadure. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Karbi Lo Thanbang Asong kipen ingdeng throk ningkan isi ameipi aphan kachesik kachedang. Non kevangji Arkoi niphai 16 Bhomti arni Karbi Lo Thanbang Asong kipi ameiphu Dhansing Bey lapen kongchunbang Birsing Teron lapen kedo-an arap abang patirpi ponsi puthot ingdeng throk ningkan isi ameipi kapado ponji aphan tirikam amei seng ponsi chesik chedang ponlo. Tirikam amei along meiphu Pratap Terang lapen kongchunbang Robinson Tisso lapen rap abang do-an atum aphan arpu pipon pen Tumpreng ahithi ahong chetai ahem alongsi adim aklong thik ponlo. Halaso arni kachopha pon manpeng aluhi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM Tuliram Ronghang lapente ari asangho atum aphan sitame chopha ponlo. Aphrangsi kardom pajir-iklo, pachini kangtung lake non kevangji Arkoi achiklo niphai 16 Bhomti arni Karbi Lo Thanbang Asong KLTA ningkan isi ameipi kapado ponji aphan arni hok pon-ikdetlo. Halabangso arni kachopha pon manpeng aluhi sarpo ilitum kachinghon-e Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir Tuliram Ronghang aphansi chopha pon-iklo. Adim aklong lake Tumpreng ahithi ahong chetai along, West Karbi Anglong. Lapen halabangso arni Karbi Anglong atok ano Karbi Lo Thanbang atum kedo-an ta nangchetongdunpetji aphansi neli ahin pen choningri pon-iklo, kardom. Karbi Catholic Sarmar Asong atum pen Diphu Cathedral Parish along kechengsi Nipli apharman chom ameipi paman pon. KSA meiphu Dr. Jantor Pator, akongchunbang Dr. Dilip Kathar lapen Director Kurusar John Timung alanglitum pen patirpi ponsi District kethom apharman East Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen NC Hills Catholic arat atum pini Arkoi niphai 14 arni Dolamara Parish atum pensi adap apor alanglitum pen arnam ardom masi pangcheng pon. So aphi Hamren Parish atum pen aluhi sarpo retired Paul Mithikat Bishop Diphu Diocese aphan kangthup karni asai dengpon. Chorolo, siapa ke hai? Non ke nanglitum methang methang adim chingni hurtha, lomso philo tangte. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo pon angkang Panjan Amreng Ingti arong along Mugafram along ason ason avarsai pabat nangji pu kachiningri pon. KAAC along Karbi Anglong atok ano kapachingthur ponji aphan pura Mugafram department do. Nilip along ta Mugafram mate ingki kapangreng asai hem aphai elongvet do. Lake Panjan Amreng Ingti arong alongsi bangso asai hem do. Lapen labangso ingki kapangreng saiphu atum banghini do. Amen chowkidar Biren Ingti, saihem langbang Joabson Hanse banghini vetsi labangso alongle chiri 30 sose do. Lapen labangso Mugafram SI arpu Maluti Ingtipi atum pensi langponbomlo. Lapen non amat quarter ahem ta avelang, ringwell ta avelang, lapen boundary wall ta mesen pen avelang. Non kedo ke man dui hum do, lapen ingki an arong ke-e pontang rong 200 an eponlo. Lapen non arongso 500 an doji pusi Biren Ingti pen nangthandun. Lapen non Mugafram along aphan pura Nilip MAC Pobitro Rongpi ahin pensi klemponbomlo puta pini pherangke abitung kahumri dam ahut nangthan pachinipon. Nilip pen pherangke Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Ningkan 20 ni dolo. Ningkan 20. Ningkan 20 ni dolo pining pen di. Ke nangli ke pipi kam dak klem nang ke? Ingki pangreng. Ingki do ma ba? Do. Nang supply longlo ta non ningkan hini kethom ke ave. Mane quarter ta ave, thang ta ave. dimo athai ave mati. Dikdar ave ke lake. To masi nelitum ma ako supervisor atum ha Bagori apon lap. Laso aphi si abis pangram longlo, ajar lo. Pan bang dolo dak ke. Pan bang. Hadak pangrem rong lo. Dak quarter dak ave, ya ta ave masi nelitum pudam ru. Labangso ingki arong lo bodi lake. Kalang lo, ingki arong lo, koson la nangtum, ingki lo. Koson nangtum la keklem pon ke, ke-e pon ke? Ke-e pon ke nelitum ke lapu arong bang supply po, nelitum e dampo. La adap dap ibela lason nang-e po. Arong e ponsi kene lo, gobor vanpo. Gobor nangtei po. Lasi lapu lo lang chodun po, lang lo. Gobor ke konat si long? Gobor ta nelitum methang methang ahem pen, bene la, chanong hi gobor ke ni pen. Chiri ke chiri an dak po dak ke. Chiri thomkep. Chiri thomkep. Te la chiri. Non la chiri thomkep aju anta la ilap lo ma arong ke. Ingki arong. Ini hala. Ingki so aju arong. Dolang jo. Chiri sine aju dolang ke. Ini. Te nangtum la hithi rui pen ningkan angbong si nangtum labangso apram akam nangcheklem? Nelitum he. Ni throk angbong pen nini ma nithom ma ni kevang vang ver, nelitum ke mane. Kevang ver de. Laso ajo sapa mane barekha ke. Non kepan non nini nithom ta ako nangram det. Un-e mati ni mane ke ko-an kepan de ji so alam le ya. Lama sa ako non ke, labang ke, la un-an pan non kreng bap chem lo. Neli hakpa bit pi cho. Kalang. Te nanglitum ladak quarter do ma ave? Avelo. Quarter ta ave. Ta ave. Thang ta ave. Anke dak sang pakok pakai ta avelo. Hem ke vang ti kolom. Ringwel ta avelo. Ave. Son Hanse. Lapen ke dak apram ke lake, pini ameng ke rong lo he. Tame Panjan Muga Pram ke tidak le. Tapi ke cuma sai men bang ke Maloti Ingtipi. Lake SI lake de. SI le. Konat la hem ke? Ahem aphrang Diphu. Diphu de. Hem Cheron hem lo, pinan do, de peman po Nagaon si lo. Nagaon. To si vangbom, nangchelang bom? Vangbom. Oh, nangtum nangchelang bom de. Alam se hadi laso, dari suti amat. Vang vangbom, bai do bang ke. Nangta salary pu tha ke pine ke tikuk bon ado ma? Ave dak ke ho. Longver. Longver. Chiki longver na longver. Longver. Apa kita de. Begini thai de. Anam ta, mandi ta. Oh, ya. Ladak la thang bitha ta ave ke pine kesang hem ta avelo, ringwel ta avelo, jat ta. Oh, la ave kesang hem ke la henlo. Nangtum chong lo, pen non ma ke ringwel ave. Lapen quarter ave. La avelo. Kepan ta, neli ke pu, kepan pu cherap bom he. Tame actually kepan ke ru ave neli. Tame pu cherap bom bom lo. Pu ringwel ta pen. Kedam ni ke ta do ta dampo vangpo. Pon avelo. Mana jasemet ta kali ke ringwel. Oh, ringwel. Ringwel. Ringwel avelo. Ini lang ni ta. Long chak lo, mo pi vanpo ma van pelang. Ako avelo. Ne non man, nangtum la non ke-e kimi arong, rong ko-an bak do? Dak rong 200. Rong 200. Rong 200 ke-e. Dak che nong kang lo jahat dolo hadi. Ta long longle he, jima la bi pine la tani kimun an ke pu. La sep bom bom. Sep bom bom lo. Vang vang bom. Kai ta vang. Ako la penang ta ako nangtum ke-e ponthu do ma? Doi. Penang. Rong ko-an bak doi? Rong penang na puthek dak Bagori ko-an nang lo ini la salam itu. Alam do ta ini alam do la. La. Angka tu jiklam si e la. Bagori pen si nanglele pi. Bagori pen. Mane ladak Rongbi ha ko pasi. Nang eko nang abi dak dak ya le he. Anglong Autonomous Council Education Department pen kabor-ipon inglong arlok thepai thereng kedo arat atum anta hika thekvek nangji pu kematha pen kabor-ipon ke alam mepik anlo. Anta isi ningduk meme alam abang ke lapuson henlo. Phangcherop Govt ME School kedamtang 1954 aningkan si kimrang ponlo lapen seng ponlo. Voiphit sitame laso a-school mate lo kacharli ahem pini an sita mesen aban drivel ave lapen lapu anat kejun alang mesen ave lapen barti barso kachiti hem anta aveset anpin. Bonta osomar atum ke rong arlo ke kacharli ahem dolo pusi ning chepathe ponlo. Bonta ahem kelang pen jinso meme anpin khangjang. Ahem kebarak pen chenglok ahem an sitame angton pen ma sitame aduk jangplung anpinlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council along kedo Education Department atum laso havar mate laso school along humri dam pen prapjin pen mesen school kebi ponji aphan si hadak kedo arat atum pen choningri. Neli pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. টিচাৰটো এনেই আঠজন হ'ব লাগিছিলে এম ই স্কুলত। কিন্তু এতিয়া হেডমাষ্টাৰৰ নাম কি আছে? হেডমাষ্টাৰৰ নাম হ'ল শ্ৰী বিক্ৰম খোৰাচা। আৰু assistant teacher? Assistant টিচাৰটো মই ভালকে গম নাপাওঁ, কিন্তু এটা অসীম গোহাঁই বুলি আছে। আৰু হেৰি চেতিয়া এটা আছে। বিপুল চেতিয়া। অ, বিপুল চেতিয়া। আৰু লেংগুৱেজ টিচাৰজনৰ নাম কি? Language teacher. Language teacher ৱেলছন তেৰণ। আৰু ৱেলছন তেৰণ। আৰু কেইদিন চলি আছে এইটো স্কুলটো? স্কুলটো বহুত বছৰ হ'ল। এতিয়া বৰ্তমান লকডাউনৰ কাৰণে হেৰি, ইমান হেৰি ঠিক হোৱা নাই। ষ্টুডেণ্ট কিমানজন আছে এতিয়া বৰ্তমান? বৰ্তমান এনেই ME স্কুলৰতো 26-27জনমান আছে। চব মিলাই কিমান হ'ব? আৰু ইয়াত LP স্কুলত বহুত আছে। LP স্কুলততো 40-45জন আছে এতিয়া বৰ্তমান। ME school? ME স্কুলতো কিমান? ME স্কুলতো এতিয়া বৰ্তমান 26জন না 28জন তেনেকুৱা আছে। মানে স্কুলটো বহুত দিন হেৰি হ'ল, এতিয়া ভালকে হোৱা নাই। খোৱা পানী, ৰিংৱেল, টয়লেট, ইউৰিন ঠিক আছে নে নাই? টয়লেটটো বাৰু আছে স্কুলৰ হেৰি, কিন্তু হেৰি কি হয়, বাথৰুমটো নাই আৰু স্কুলৰ ৰেং কুৱাটো আছে, কিন্তু এইটো ষ্টাফৰ কাৰণে হয় না স্কুলৰ হয়তো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। কিন্তু এতিয়া ME স্কুলৰতো টিচাৰ বহুত কম হৈ আছে। টিচাৰটো হ'ল এতিয়া হিষ্ট্ৰী টিচাৰটো নাই, আৰু হিন্দী টিচাৰটোও নাই, maths and science এইটো টিচাৰো নাই। আৰু বৰ্তমান এতিয়া চকীদাৰৰ ৰিটায়াৰমেণ্ট হ'ল, এতিয়ালৈকে হোৱা নাই। নতুন আহে নে নাহে এইটো এতিয়ালৈকে খবৰ পোৱা নাই, মানে এইটো জনাই দিছোঁ। তো অনুৰোধ কৰি মই ডাঙৰীয়াবিলাকক অনুৰোধ কৰিছে যে এইবোৰ মানে Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.